Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq bif-eu mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef yadaef keuv-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu saeqkhanq saer huiq luf. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma de. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq, ghaq caw bif luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq, guiqlanq sharcaw naeq-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq, tiqtiv shaer-awr nae birkhawq naeq-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf-euq daefzir khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Muiq-eu aryamq tiq yamq Sanqpaq Miqyaer biflaf-euq mirnae, iqnan khawf Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer aryamq nymr nymr laer zmq nae dzawgeuf kar-eu. Aqduimaf dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, Kali-euq sarkir laer aer-eu naqba nyiq mae. Arlawq, Yorhaq yawhuiq ngaq yawzaq tiq-anr nae 16 lafkhoer anr-eu garkawv heukawv-anr aqduimaf tiq ghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu. Yorhaq yawhuiq ngaq yawzaq tiq-anr nae 16-anr aqduimaf yawmuiq paq-aer yawdov duv-aer gui-awr dzawgeuf ngaejawr-aq, aqdui-euq daefzir gharduq gardanr coeq-eu mae, arpoeq baw-eu mae. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, Yeqsur Kali-euq sarkir dovlar-eu mae. Arlawq, aqmeq. Tormar-iq aqduimaf tiq ghaq lof-aer danlar-euq ngeur nar, tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Yorhaq yawhuiq ngaq yawzaq tiq-anr heulof boftaq-euq mae. Khoernar, Yurdav tsawrhaq-euq bawq-iq ghae-eu aryamq keuvlar-euq mirnae, Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq-anr davler-euq mae laer boftaq-euq mae. Yurdav tsawrhaq deuq bawq-iq ghae-eu aryamq keuvlar ngae, Sanqpaq Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq-anr le-euq garkawv boftaq nga. Arlawq, yawzaq nyiq-anr aqduimaf hawngae, Yeqlursaqlaeq meuq lafkhoer yawlanrkhaeq dawqpae Heqbyaer dawq-anr nae Beqdeqsaqdar laer kur-eu lan tiq lan jav-eu mae. Lan khoerlan dawqpae saeqghawv ngaq ghawv jav-eu mae. Saeqghawv khoer ngaq ghawv lafkhoer nar-eu tsawrhaq, myavbaef baef-eu tsawrhaq, aqkuir maqmuiq-eu tsawrhaq hawr-eu, kuirshir lafshir shir-euq tsawrhaq ghawqmyani yufluf mae. Yawzaq oeq nar khoerba lafov sanqbof maqpyawq dawqpae boftaq nga. Arlawq, heugar saqlaq lor Pawrluv nae yaftaq-euq Jarlif heudawq-anr nar-aq, yawzaq oeq heugar aqtav maqanr-aer, yawzaq oeq khoerba lafov bof-anr taq nga. Arlawq, aqduimaf yawzaq oeq-anr haw kar-eu. Aryamq keuvlar nar, mqtav ghaqkhaer lan lafkhoer yaf le-awr, ircuf-anr lavnyaef-eu mae. Ircuf khoer nyaelar ngae, aqcawq-euq jeqhu ur-ir-euq ghaq, aqyawf aqjeq narluf khawf taqler-eu mae. Yawzaq ngaq-anr aqduimaf haw kar-eu. 38 khof byanni narluf-eu khaqdzerzaq tiq ghaq khoergar yufluf mae. Aqyuif nyir deuq, iqnan aqduimaf yawzaq tif-anr nae oeq keuv gui ghae ma. Yawzaq ngaq-anr gui ghae ma. Tsawrhaq heu smq nar-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Kali le ngae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr jav-eu yawlanr khaeq aer-eu dawqpae, Beqdeqsaqdar laer kur-eu lan dawqpae, saeqghawv ngaq ghawv ghawv taq-euq gar, saeqghawv khoer ngaq ghawv-euq lafkhoer narluf-eu tsawrhaq ghawqmyani jawrluf-eu mae. Myavbaef baef-eu deuq khawf jawr, aqkuir maqmuiq-eu deuq khawf jawr, ghawrmawr yawdzae khawf jawr, kuirshir lafshir shir-eu deuq khawf jawr, ghawqmya jeq nar-eu tsawrhaq jawrluf-eu lafkhoer, 38 khof byanni narnar-aer saqluf-eu tsawrhaq tiq ghaq-euq garkawv heukawv aqduimaf dzawgeuf kar-eu. Arlawq, heugar Yorhaq yawhuiq ngaq yawzaq tif-anr nae 16 lafkhoer yawdov dov-aer gui ngaejawr-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq sarkir laer aer-eu garkawv mawrlar-euq mae. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf tsawrhaq heughaq-euq kawv dzawgeuf kar-eu. Myavbaef deuq garkawv khawf myav jav taef-a, aqkuir maqmuiq-eu deuq garkawv jav taef-a, ghawrmawr yawdzae deuq garkawv jav taef-a, nargawr ghawqmya nar-eu deuq garkawv jav taef-a. Aerkhawf, iqnan 38 khof narnar-aer shaqluf-eu tsawrhaq heughaq-euq garkawv aryamq nymr-aer tiq ghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu. Arlawq, 38 khof byanni narkhawv laf-euq tsawrhaq heughaq-anr Sanqpaq Yeqsur hawmawr ngae ghawqshaq gaq-eu mae. Arlawq, yawzaq kof-anr aqduimaf haw kar-eu. Yeqsur tsawrhaq khoerghaq-anr yamawr ngae, aqyawf narluf-eu ghawqmyanr keuvlar-euq nga laer siq-awr, Nawr taqler mawf mir-a lor laer aqyawf-anr narhaq-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq aer-eu, Saqlaq-or, ircuf heu nyaelar ngae, lan lafkhoer ngaq-anr ciq ur naeqlaf-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Ngar irluf ngae nuighaq ngaq-euq jeqhu ur-ir shaw-euq mae laer aernaeq-euq mae. Yeqsur aer-eu, Tur-awq, nawq-euq yufyar baf-awr dov-ir-awq laer aernaeq-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq tiqpov taef-aer taqler-awr, aqyawf-euq yufyar baf-awr dov-ir-euq mae. Arnan khoernan-aq, Yurdav tsawrhaq-euq jawrnan mae. Khoermirnae, taqler-euq tsawrhaq khoerghaq-anr Yurdav tsawrhaq tiqpav na deuq aer-eu, aernaeq-eu, Iqnan-aq jawrnan mae. Nawr nawq-euq yufyar baf baf-aer maqya can-a laer aernaeq-euq mae. Khoerngae aqyawf aer-eu, Ngaq-anr bi taqler-euq ghaq nawq-euq yufyar baf-awr dov-ir-awq laer ngaq-anr khaer-eu mae laer aqyawf aqyawfmaf-anr aerkhof naeq-euq mae. Nawq-euq yufyar baf-awr dov-ir-awq laer aer-eu khoer, nawq-anr khaer-eu khoerghaq aqsurghaq laer aqyawfmaf aqyawf-anr narhaq-euq mae. Taqler-euq khoerghaq, aqyawf-anr bi taqler-euq khoerghaq aqsurghaq laer aqyawf maqsiq-a. Aqjeq mirnae aernar, khoergar tsawrhaq armaf mafma jawr-eu mirnae Yeqsur dov-ir-euq mae. Khoernar, uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer Yeqsur aqyawf-anr mawr nae, Nawr taqler-euq nga. Heunav maqtser khav-eu nar-eu gawr-eu jeq nawq-euq khoertav maqya keuvle ni, iqbax taqpar mr laer aernaeq-euq mae. Taqler-euq tsawrhaq khoerghaq Yurdav tsawrhaq tiqpav na deuq jawrgar ir-awr, Ngaq-anr bi taqler-euq ghaq Yeqsur mae laer aernaeq-euq mae. Aqmeq, haleluya. Jarlif heudeuq-anr yawzaq 15-anr hawngae, 38 khof byanni narnar shaqluf-eu tsawrhaq heughaq, Ngaq-anr bi taqler laf-euq ghaq Yeqsur mae. Ngaq-anr bi taqler laf-euq heughaq Yeqsur Kali mae laer haeq aqyawf mae tawr laer toeqmaeq naeq-euq mae. Yawzaq 16-anr aqduimaf hawkar-eu, Yeqsur jawrnan ngae khoerlof-aer bi taqler-euq mirnae, Yurdav tsawrhaq tiqpav na deuq Yeqsur-anr khaeqbae bae-euq mae. Iqnan aqdui-euq daefzir lafkhoer jir Sanqpaq Yeqsur Kali-euq danzar geuf-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq sarkir pyeuf pyeuf-eu daef-eu tsawrhaq deuq-anr aqcawq khaeq-eu mae de. Aqcawq yaeqbawq-aer jadoer mae de. Aqcawq yaeqbawq-aer naqgha lar mae. Aqcawq yaeqbawq-aer janlar-euq mae. Aqjeq mirnae nga, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq danzar pyeuf-eu mirnae mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur 38 khof byanni narluf-eu tsawrhaq khoerghaq-anr lavtaq-euq maqmuiq-a lor. Muiqdui dui mae. Tsaqdui dui mae. 38 khof byanni nar-eu khoerghaq jir maqpar nar mawf-a. Nar mawf-eu tsawrhaq jawrle aqdui-euq daefzir lafkhoer jir tiqghaq maqjawr-a lor. 38 khof taq-aer tiq khof nar mawf-eu maqjawr-a. Tiq khof taq-aer tiqnan nar mawf-eu jir maqjawr-a tsawrhaqzaq-a lor. Teumirnae aqyawf-ir taqler mawf duidui aryamq lafkhoer, lan khoer nyaelar ngae, ur-ir-eu gharduq lofluf-eu arkhof arlav myanrlar-euq mae. Aqyawf nar duidui-eu baqdanae, aqyawf ghaq baq-eu baqdanae, aqyawf ghaq tiqpawf-iq maqanr-eu baqdanae, aqyawf lan khoerlan-anr ur-ir-eu laer ghae nar, aqyawf-euq jeqhu nae aqcawq ur-ir shaw-awr, aqgeu jeq narluf khawf taqler-awr ghofdov lar-eu mae. Teumirnae heulof-aer shaqluf-eu gar Sanqpaq Yeqsur mawr-euq mirnae, aqyawf-anr lavtaq naeq-euq mae. Aerkhawf, mirtsaq khoertav yawsanr khof nyaeftaeq luf-eu tsawrhaq deuq-aq, iqnan-aq jawrnan-a laer, jawrnan ngae nan nargawr maqya lavtaq hmq-a laer, jawrnan ngae nan nargawr maqlavtaq hmq-a laer, jawrnan ngae nan yufyar buibanq baf-awr maqcan khmq-a laer, yawsanr khof nae nyaeftaeq taq-awr nae, Yeqsur Kali gar mr gar lavcoeq-euq mae. Iqnan gaq-eu nyir deuq, iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali-euq sarkir pyeuf pyeuf-aer, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq danzar daefluf-eu Miqyaer garmr zaqdeuq, maqngeur nar Yeqsur Kali-euq ghaqzaq ghaqkhaer deuq, maqngeur nar Yeqsur Kali-euq myawqkhaer deuq-aq, iqnan aqcawq nae noeqteq-euq gar, aqcawq nae aerdoer-euq gar, aqcawq nae naqgha-euq gar, aqcawq nae ja bu ja doer-euq gar, aqcawq nae yaeqbawq-aer janr-euq gar yadaq luf mae. Teumirnae heulof-aer yadaq khawf nuima taqcawv. Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aertaq, nawmaf heulof-aer yadaq ngae nuima taqcawv ghaq taqba. Cawqcawq-aer nyae-awq laer aer-eu mae lawq. Haleluya. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, nawmaf heulof-aer yadaq-eu-aq, mq khoertav lafsawq huiqdui dui mae laer Sanqpaq Yeqsur aer-eu mae. Aqmeq. Teumirnae iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae, aqcawq nae ja bu-eu gar, aqcawq nae ja doer-eu gar, aqcawq nae naqgha-euq gar, aqcawq nae lavpyav-euq gar, aqcawq nae lavshaq lavzanq-eu gar yadaq ngae, laqkhaq caer nya paq-aer maqghae-a. Tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nae nar laqkhaq caer nya paq-aer maqghae-a. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur laqkhaq caer-awq laer aer-a. Aqmeq. Aqjeq mirnae nga, mq khoertav aqdui-euq lafsawq huiqdui dui-eu mae. Haleluya. Heugar aqduimaf Jarlif-anr paw tsaf ghae kar-eu. Yawzaq 17-anr heulof boftaq mae. Khoerngae Yeqsur aer-eu, nymq-mr keuvni ngaq Da gar mrluf mae laer aer-eu mae arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali aer-eu, iqnan keuvni nymq-mr keuvni ngaq Da gar mrluf mae laer aertaq-euq mae. Ngar khawf mrluf ma laer aer-eu mae arlawq. Ngar khawf mrluf ma laer aernaeq-euq mae laer boftaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui-euq gharduq iqnan keuvni gar mrluf mae, aqyuif nyir deuq. Aqmeq. Tiqghaq lof-aer laqkhaq caer kar-eu, tiqghaq lof-aer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq kar-eu, yawzaq 18-anr heulof boftaq-euq mae. Khoermirnae, Yurdav tsawrhaq tiqpav na deuq dawq yawbae navmaqtser Yeqsur-anr diqsaef-eu laer povluf mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, jawrnan-anr lavcawv-eu uqtaf, Miqyaer-anr aqyawf-euq Aqda laer kur-awr, aqyawf hawr-eu Miqyaer tiqkawv huini taq-eu mirnae mae laer boftaq nga lawr. Jarlif-eu tsanr yawr zanqler paq-aer ghae-eu uqtaf, yawr muiq nga-euq nyir deuq. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, Aqda Miqyaer-anr ngaq Da iqnan keuvni gar mrluf mae laer aer-eu mae. Ngar ghae iqnan keuvni gar mrluf ma laer aer-eu mae. Or, Aqda Miqyaer lof-aer huiq-eu janrgeuf nga laer, aqyawf jir Aqda Miqyaer nae aer daeq ja nga laer aer-aer, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bae Yurdav tsawrhaq ghawqmya ghaq diq-eu laer, khaeq-eu laer povluf mae arlawq. Iqnan Kalizaq deuq jir heulof mae arlawq. Laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaq deuq-anr, Miqyaer-euq dawqkawq maeq-eu tsawrhaq deuq-anr, ngamaf pu-anr taqbi urlar, aqduimaf-euq armaf armur-anr taqbi urlar, aqduimaf pu-anr taq hageuf, aqduimaf pu-anr taqbi urlar laer lavcoeq mae arlawq. Iqnan Yurdav zanr tawq-eu tsawrhaq maqjawr laer taqnoeq. Iqnan sanrkhof nyaeftaeq luf-eu tsawrhaq deuq, Miqyaer-euq dawqkawq dawrcoeni maeq-eu tsawrhaq deuq-anr, Yeqsur Kali-euq myawqkhaer geuf-eu tsawrhaq deuq-anr, Yeqsur Kali-euq aqseq kanq deuq-anr, Yeqsur Kali-euq zaqlanr deuq-anr, heulof-aer lavcoeq luf mae de nyir deuq. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq maqnoeq mawr nya. Ngar aqsurghaq-anr bae aer doerluf-eu nya. Ngar aqsurghaq-anr lavcoeq luf-eu nya. Ngar aqsurghaq-anr bae daenaq luf-eu nya laer maqsiq nya. Heu siqnya larni gharduq Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq sharcaw luf ma de. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-anr aqduimaf noeqkeuvle kar-euq yawzaq 15-anr of khofler ma. Taqler-euq khoerghaq Yurdav tsawrhaq tiqpav na deuq jawrgar ir-awr, ngaq-anr bi taqler-euq ghaq Yeqsur mae laer aernaeq-euq mae. Haleluya! Aqmeq. Miqyaer guiqlanq-anr tiqghaq lof jaceuq kar-eu. Aqdui-anr kakhof-eu yawsanr, aqdui-anr uvlanr-eu yawsanr, aqdui-anr sheuqghae-eu yawsanr, aqdui-anr yawtsaq-eu dawr tsawrhaq bipyeuf lar nya-eu yawsanr-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali mae. Aqdui-anr maqbyav zarzir daef-eu jeq bifnya-eu-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali mae. Aqdui-anr yawtsaq-eu dawr tsawrhaq bipyeuf lar nya-eu-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali mae. Teumirnae aqduimaf Yeqsur Kali-anr za-euq tsawrhaq, Yeqsur Kali-euq sarkir dovlar-eu mae. Yeqsur Kali nae kakhof-euq jeq-anr za-euq tsawrhaq, Yeqsur Kali-euq sarkir dovlar-eu mae. Aqmeq. Tormar-iq Kali-euq sarkir laer aer-eu nyiq kawv tiqkawv dzawgeuf iqnan heugar naq kar-eu. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu guiqlanq-eu janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq. Miqyaer nawr